kangkíto, kaibí sémpé gan molík gíl disturb ola dudo. Ngom poriye moma. Gunda, koi ngok édílo no somíla dungapé mala. No édílo do pílang kuldun. Kaiye, no kapíl édík micchom ludan. No ngom aiddo kamna mamane. Nokkam pín awo pasula, él porin kono élam sin aidé porin motoma. Guriem kanggel onam nom, gorom kanggel onam nom, ikiem kanggel onam nom. Onno gan man nungman la soman na duta ingem, no dopsol dota, no okolop gien kang, aru dak pín dagai ku silo kolop ko. No orokké porili mamílo rumarang ole ekkap sugel asopé dutaku. Ngo aglíng samílo, aru sokkésin saban mílo, ngo okkésul siye dei. Onno dopsonampé dagla dumapé, o rumarang olo waho ekkap sula dutak. At poril dune kone rem sin aidé pori motan. No gien kaku. Nokkam pín awo pasula ngokké mani tor okkosin katomang. Silo, lanta podulo gílen gíanam ngokké okkosin. Porinam ko aimang, tolop gíkang miyam bolop gídak. Ngok tuptasem ai, ngok tuptasem. Ataromma, ali ki kanggel onam alam no kangkai siyok de. No gien kaku. Donam ko dudu pade. Kaiye, okkam dodun? Takir. Nokkom to pagol no nung. No etre, no etre, no etre, no Hei gunda. Hei adu do. Babum lubi aku ngo. Lubita. Sé koné sé ngom lagidak. Kapé dagom patai pai ngo kinma. Sém lagidak. Taye dok dan taye. Taye doye bono. Mon magani lagidak ngo. Tupui. Bing. Ataromé. Apiném kangkanop sagla lebitak, noni kangkanop dolangku. E baba. Okoi ingén baba? Aji no ingé. Kangkanop sagla lebita. Nokkédém tebul taye do. Ataromé kédém rek do kangkanop kulubla lebita. E baba. Ngo bojar olop gílen pop. Saduna salang kaman. Nom baba yang e kamang. Ngolukkém katopan, ngoluk ajin tap tap padung. Besera. Sano namam kuto. Taik doye pono. Katoi ngolukkém kabodan. Hei, aki kipeke. Gundak bakpe yok pakpope. Dopsona. Odokké no kindan, no ngoluk raso koné mang. Élé marsang kaniang bikkari lamtolo gígoné, bíkkolong mun nom latan no kinsu lagi kinsu mai. Hei gunda. Hei gunda. Maning kane no. Ngongen musulamul lukan. Sokkídík kangkan kaimné koné sém amme dé marsang kani kolok ladone. Nom kindan, nom kolok latan kindan. Nom jabor long mun tipanam. Nom kolok kindan. Nom jabor long mun. Kapíka no lujinna do? Kapíkan kaiya no? Boni, aipé ansudung, orok mittuk sosin aipé kidung. Émpigel so, kapil tedla dun no? Arang olop gatoku kai. Kapí arkan no lukudo? Arang olop gatoku kai. Ngo asi kirpong kapé. Darap to. Sém títo. Okolok gídang sé gírdang gela? Ngokké attar nípénam dung, yambo school gípénam ma. Níp lagimang, so kélla duto, ngo níbipé. Kabo kau suba. Hello. Hello. Tailang kulung, tailang. Okomat noro supak kidung émgela? Homework illung. Yampo joma kopénam. No atpé lagima, ngo atbipé, so bing. Samay aye. Atto. Oh, kapíkan, kapíkan? Mittuk sé aipé kidung. Ngo Boni tablet ko ropoi pharmacy olo, nokké poisa dungmíl bi. Dung. Ngo ropong kapé poisa dém bi. No rop lagima, ngo re. Ma, kapisin mang, no bole matti, ngo re. Lapong kutu. No gílayen tu? Gílada. Ngo gei gíbipé. Ma, édémpé mandoni. No bole matti. No gílaye tu ayopé. Gílada émdumalang. Aru gílaye. Gílada. Arum ludun ne michum ludun? Kapopé. Hello. Atai. Édé kapé kapé surpunako dukangko pick up tak. No hapko, ngo tabíko, éra taibí quarter ko, éra ako akon taibí quarter ko. Régela pak polapé. Hei, ngoluk maya jala bí patpém palalang ne. Bíkkém bí surpuno kena lage na. Order, order, pura moja paglapé dei. Hoi jabo. Are wah. No ngom édémpén mise attone. No gango pulang kosim ro. Pita bonai ke doi nom ngo. Ro nam sim gango puto ko ro nam ngo. Hello. Hello. Bhonti, yubdubo ne? Derpoti ané yubkabo ne? Yubkabo. Ei gunda, ngo ajjok tíngkamogel gítakku. Oba kinmangara ngom ogulen poto, guruk poto ko. Lomto. Derpoti ané yubkabo ne? Ha? Édé, édé, édé. Édé, derpoti ané dé. Ribut gaga. O, todunda kumbu, ot kumau. Bí ngok babu mang, nokké. Ngokké mang. Nokké mang. An menjuru dé. Gena itu kawau. Balun dé. Ipoi. Ngo dari putiangan. Maikian. Namsina. Menjurmen. Jangan kurang. Bapak. Ngo dari putiangan, ngo goran, ngo menjurungan, namsina dari putiang pakpopé. Namsin madangma. Namsin pakpopé. Hey, Aimoni. Longko ngo question dok answer dém no dul biyé. Hey, no ko answer magul. Longko bolo takbalang, no mamangam. Okko. Longko ko bono mandung. Nok dom dé besi badung. Ei, marakte. So kaibo kinmílo nolum turbo mamai. Ala nok kaiye na. Au dém bosai sulamang. Nom okko dém bosai biyen. Ala nok hijiran kaiye ala. No kaima okkom to. No ngom okkom ne dak jempel to. To ngo kaima dém pai mablo. Hey! Nok kaiyém lubiyen, nok baom lubiyen lubilang. Ngo pasoma. Nom ngo yampong homoyém bidung. Yampok bhitorot jodi ngo madagam mamulo, agom aimai. Hey gunda, okkom madura dun? Ukum lapiném bitoma apa dé? Kaiye, ngom jodi sé kai liyo sumílo, no dém kapiyen? Nokkom bin jaborok tuparam sékom ngen mayen. Bím ngen mayen. Dei, agom lubo dun. Ngo aropé ludung, ngom sé kai liyo sumílo, no dém kapiyen? Nom séka ngen man mílo, tani kru alak dém pick up gela. Tuma tubal kumiye. Nokka ajini kama. Ngo aropé nong kaiye mapa. Hey moto no emotional dialogue dém gudak ko angkoria gunda. Aimoni, nom ngo silokolok kédílo sin disturb gemabu. Longko nok kaibo ngom. Ngok bíro nokkom kan. Ngok nokkom kan. Okkom kan no. Ngok bíro mono ami kin bersal kamulo agom aimai. Odokké nok kaimo lubilang. Ngo silokolok édílo sin disturb mabong. Sa. Kaiye? No alak sé bumeda. Émpigél bol kamang ne? Angkuri asa alak sa John Cena kajjoko, Gareth Kali kajjoko, Binod Kumbang kajjoko molusak tu. Émpi bol kadang na. Sakal pe maja, akal beja. Aham ka. Shakti Kapoor, buji. Kukur beja.